après, mon technicien, mon mari, est en train de faire les derniers settings. Et voilà, je pense que finalement, tout est beau pour ce soir. Hello everybody. So, I thought of offering you today an evening of garden music. And I thought I would start off with Jardin d'hiver. Jardin d'hiver in the version of Liane Folie. C'est une chanson qui a été composée en 2000. Je pensais que c'était plus vieux que ça, mais non, ça a été juste composé en 2000. Et ça a été popularisé par, sur l'album Chambre avec vue de Henri Salvador, qui, en passant, a fait la voix du crabe Sébastien dans La petite sirène de Disney. So, Salvador did the voicing for Sebastian the crab in The Little Mermaid. So, this song, Jardin d'hiver, was written by Benjamin Biolay and Karen Han. So, I'm happy to offer this song to you today. Fantastic to play outdoor and smell the barbecue just beside me. Isn't that awesome? Alors, juste un petit retour sur ce que j'ai fait dans les deux dernières semaines. Et oui, je suis allée en studio avec Brian Baguette. On a fait la première partie d'enregistrement de notre album Stick Graft Duo. So we're really happy with what we've done so far with the album, going back in studio. In 2 weeks to finish up this album, so very excited about this. Et on va continuer maintenant avec une chanson de Michel Legrand, Eddie Barclay et Eddie Marnay. C'est une chanson qui a été créée par
Catherine Sauvage en 1955 et qui s'appelle la valse des lilas. Alors moi, je n'ai pas de lilas dans mon jardin ici, mais j'aime tellement prendre une marche le soir. I love to go and walk and smell lilacs. I think that's one of the flowers that I like the most to smell during spring. So, alors voici la valse des lilas et je la dédie à mon amie Suzanne Kennelly qui est à Winnipeg. On a eu la chance de faire le festival de jazz de Winnipeg ensemble l'an dernier et c'est une chanson qu'elle aime beaucoup. Alors à toi Suzanne, la valse des lilas. Santé, chin à tout le monde. Bon, et pour finir ce soir, on finit avec une chanson qui parle d'oiseaux. En fait, c'est une chanson qui parle d'oiseaux. Robin's Nest. C'est une chanson qui a été écrite par Charles Thompson. Et c'est une chanson que je ne connaissais pas du tout et que je viens de découvrir. Moi, chez moi, dans mon jardin, j'ai souvent des
rouge-gorge qui viennent s'installer ici et puis qui viennent boire dans ma cour, dans notre petit bassin ou à l'avant de la maison, qui viennent manger les petits fruits. Alors voilà, ça me fait penser à mon jardin. So here is Robin's Nest. And actually, the composer, Charles Thompson, he died kind of recently in 2016 at the age of 98. Wow. So, and he played so many years, composed so many things, played in so many bands. I think this is awesome. So, here is Robin's Nest.
busy preparing for the next studio recording session with the Grave Duo. So I'll see you in 2 weeks. I'll let you know when it's going to be, what's going to be the team. Alors, merci tout le monde d'avoir été avec moi aujourd'hui. On va se revoir dans 2 semaines et puis je vous confirmerai l'heure et la journée. Merci Ricard. Bonne soirée tout le monde. Ciao.